Omugisha gw'amaani. Reka twongyere tumuteerere omu ngaro aho na Rob. Omuny'eishengyero-kazi wa Rwampara, Moraa Asiimwe hamwe n'abakwataniise nabo okuruga omu ihanga rya Israel abareeteire abakazi amahega aga baine amatsiko ngu nikiija okuhwera okurinda eby'obuhangwa hamwe n'okuhwera abakazi obutarwara endwara ezirikuruga omu mwika. Nsiima munonga banywani bangye. Toma and Vadim abakuruga Israel na kampani yaabo eya Prosfera ahabw'eki eki baatukorera kandi kontrakiti egi neeza kumara emyaka etaano kandi neeza kumarayo Rwampara yoona. Mbwenu kumanya ngu purojekiti nk'egi eine kutandikira Rwaganika nikimanyisa ngu naamanya omukazi eki arikurabamu. Nikimanyisa ngu naayetegyereza embeera ezi turikukora ki? Bamwe omu bahairwe amahega basiimire omuny'ishengyero waabo okubashakira. Ahabw'okuba tube nitubonabona itwe nk'abakyara na munonga waashanga enjura egwire iwe nooteeka oshanga waitwa omwika, amaisho gaarira, ohisya kubi. Owakuba otaine kiyungu nokiteeka nk'aho aheeru aho noteekyeraho oba kuri enjura yaagwa nokiriza nokiteeka nk'omu ibaraza ryawe n'emere yaawe. Nituza kurekyera aho kutaahirira ebibira, kushiisha ebibira kandi n'omwika itwe nk'abakyara nigukira kutwita amaisho mbwenu naaba yaakwata aha magara gaitu nk'abakyara. Oruba rwenka oru obaire nookozesa omu wiiki emwe ekahwa, noobaasa kurukozesa okwezi kwona. Mwebare munonga. Gashakwa Elias Rutugusa.